tere , tere . Te olete nii ilus . aitäh . me elame plakatite ja siltide ühiskonnas , suutes järjest vähem näha nende taha . ja kleepides neid peale ka oma kaasmaalastele teistelt elualadelt . ärikas , teatraal , Soome ehitaja . mis sa teed ? palun , mul on põhi juba tehtud , kas sa ei näe või ? ma teengi põhja enne ära , sellepärast et sa ei peaks oma odavat sõdi mulle näkku panema , onju . aitäh . kuid ühiskond on tervik , kus üks ei püsi püsti ilma teiseta . me ei saa läbi ilma teatraalideta . nagu me ei saa läbi ka ilma Soome ehitajateta . palun ära näpi seda , see on minu kott . palun ära näpi seda . ma ei tea , kas sul on krimiasjad seal kotis või ? ei ole , minu meelest on siin laua peal , ei ole seal kotis , eks . palun pane ära , sul on näpud mustad , palun ära näpi seda , eks . aitäh . Briti poeet John Donne on väga tabavalt öelnud . ükski inimene ei ole saar . mitte ükski inimene . ja kui selle peale mõelda , et tõepoolest mitte mida sa teed , ma üritan siin keskenduda , kas enam , üritan harjutada , ma ei tea , kas see mahub sinu väiksesse linnuajusse ära või ei mahu või ? mis siin praegu tähtsam on ? sina või mina , mis on tähtsam ? ma ei tea , minu meelest mina lähen praegu eetrisse , mitte sina , eks ? ei lähe ju , ja tead miks ? sellepärast , et grimeerija ei lähe eetrisse , näitleja läheb eetrisse , eks ? aitäh . mitte ükski inimene ei ole saar . mis on ? ma ei tea , sa ei saa tööd teha või ? segab keskendumist kuidagi või ? midagi on viga või ? ei saa nagu hästi tööd teha või ? mul on samamoodi . ma ei tea , ma üritan siin keskenduda , ma üritan teha oma tööd professionaalselt . ma nagu eeldan , et sina teeksid ka või ? mingi probleem on või ? ei saa nagu hästi teha või ? ei saa nagu hästi teha või ? nii ongi . ja nüüd tõmbasid minema . korjama need kuradi asjad kokku , topsikud ja totsikud ja mine minema lihtsalt , onju . head aega . kas ei kuulnud või ? tõmba minema siit . korja need asjad kokku ja mine minema , palun . hop , hop , hop , hop , hakkab juba minema . korja need asjad ka kokku , onju . tšau . tšau . Sugu Endi , kuidas läheb ? kõik hästi , jah ? näed väga hea välja . aitäh . eks , oleme varsti eetrisse , ma annan sulle teada , onju . ja siis midagi on , ütle , hangime . aitäh , aitäh  kuule , üks väike asi on tegelikult . kas sa saaks mulle uue grimeerija tuua ? ikka , muidugi , ja . uus grimeerija ülesse , palun . aitäh .